Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak untuk Mbak Novi Soraya yang jauh di sana. Dikasih WhatsApp manusia. Sebesarnya bersama semua yang dimanapun ada. Setahun ku di negeri orang, kini ku kembali untuk menemuimu. Tapi kecewa melihat cincin kawin di jarimu. Dulu kau berjanji kan menantiku, tapi mengapakah tiada kau tepati? Rupanya kau terkena hasutan orang lain. Maafkanlah saya semua salahku, terlalu percaya pada orang lain. Ini hanyalah kepahitan hidup kita berdua. Dulu kau berjanji kan menantiku, tapi mengapakah tiada kau tepati? Awas kasih, tarik wajah Yus. Dorong Mbak. Rupanya kau terkena hasutan orang lain.